Ma olen omale külla kutsunud Jaan Leetsare , kes on Akadeemilise Ühistegevuse Seltsi juhatuse esimees ja temaga vestleme sellisel teemal nagu kolhoos ja võrdleme seda ühistutega . Jaan Leetsar , küsin Teie käest , mis asi on kolhoos ? no kolhoos on Leninlikul kooperatsiooniplaanil põhinev kommunistliku ideoloogia järgi üles ehitatud põllumajanduslik ettevõte , kui lühidalt öelda . ja tema iseärasuseks on see , et kolhoos siis on kõik inimesed nagu kolhoosi liikmed ja nende kasutada on siis kolhoosi ühisvara . ja kolhoosidel puudub eraomanduslik alus selles mõttes , et kolhoosiliikmetel ei saa olla isiklikke tootmisvahendeid ja tuleb toimetada ainult nende reeglite järgi , mida nähakse ette kolhoosi näidis põhikirjas . kolhoosi näidis põhikiri esimene võeti vastu juba tuhat üheksasaja kolmekümne viiendal aastal Leninliku kooperatsioonikava alusel , ja seda siis on ühel korral ainult ajaloos täiendatud , see oli tuhat üheksasada kuuskümmend üheksa vist . ja siis noh , korrigeeriti teda natukene , aga mitte põhjalikult , kõik need põhilised alused , et kolhooslik tootmine põllumajanduses on kolhoosnike enda teha ja nende käes , kätte siis antakse kolhoosi varad ehk ühiskonnastatud varad nii et see on jäänud algusest peale muutmatuks . kust sai alguse üldse idee kolhoosi loomiseks ? no kolhoosi loomiseks idee on ikka sellesama kommunistliku ideoloogia alus . kui töötati ülemöödunud sajandil välja need kommunistliku ideoloogia majandamise alused , siis tegelikult mindi üle ka ühismajanditele ehk kolhoosidele kollektiivne on kolhoos , sovhoosid kutsuti samuti alla , see oli siis Sovetskoja , sovhoos ja see vara siis oli , vahe oli väga väikene , tegelikult kui ühel puhul kuulus vara nagu ühistatud liikmetele , noh , ühisvarana ja siis teisel puhul oli tegemist Nõukogude riigivaraga , ja seal erilist vahet tegelikult ei olnud . mul on siin välja toodud seitse ühistegevuse põhimõtet . vabatahtlik ja avatud liikmeskond , demokraatlik juhtimine ja kontroll , liikmete majanduslik osalus , iseseisvus ja sõltumatus , haridus , koolitust , teave , koostöö teiste ühistuliste ühendustega , hoolitsus kodukoha arengu eest . ja mul on nüüd siin ees üks näidis , põhikiri , mille mõningaid punkte me võiksime koos läbi vaadata ja äkki siis kommenteeriksite . esimene punkt on , kolhoos on vabatahtlikult ühinenud talupoegade kooperatiivne organisatsioon sotsialistliku põllumajandusliku suurtootmise ühiseks edendamiseks ühiskondlike tootmisvahendite ja kollektiivse töö alusel . palun võrrelge siis seda ühistutega no ühistute , siin on deklaratiivne see vabatahtlik ühinemine , see deklaratiivsus on tegelikult üks põhiline erinevus ka rahvusvahelisest ühistegevuse põhimõtetes , kus vabatahtlikkus , tahtlikkus on tõesti vabatahtlik ühinemine . tegelikult see on siin natuke pea peale pööratud , sellepärast kui me vaatame ajalugu ja vaatasime kolhoosis olemist , siis tegelikult inimestel ei olnudki teist võimalust , kas siis ühineda kolhoosiga või jääda siis kuidagi ühiskonnast üldse kõrvale . ja see on üks väga suur erinevus kohe seal esimeses ühistegevuse rahvusvahelises põhimõttes . ja teine erinevus tuleb kohe , kus on majanduslik osalus , et rahvusvahelised ühistegevuse põhimõtted näevad ette , et ühistusse liitub eraomanik oma osal varaga , osakuga ja niimoodi asutatakse ühistu , kus siis osa maksudest moodustub osakapital juba ühistu arendamiseks , aga samal ajal jääb alles näiteks põllumajandusettevõttes või põllumajandusühistus selline talu omanik , eraomanik jääb oma varaga olema , ta on liige küll ühistus osalise varaga , sellepärast tulebki see osak . ja paljud on seal liikmed niimoodi , aga kõigil on säilinud oma eraomand ja selle eraomandi baasil on nagu huvi rohkem arendada ka ühistegevust , ehk saada selle ühistegevuses osalemise kaudu rohkem majanduslikku tulu .